Good morning สวัสดีครับ Namaste นี่ฮาว A warm welcome to Paulnarula Academy Champreneur TALK number 81. We like to start today's program with the same way we have been starting our program for the last 80 Champreneur TALK with the Thai national anthem. Shall we all stand up for the Thai national anthem? ขอเรียนยืนเพลงชาติไทยครับThe uniqueness of our program is we carry the program in both English and Thai อันนี้คือเอกลักษณ์ของกิจกรรมเราดำเนินการทั้งภาษาอังกฤษและภาษาไทยสำหรับท่านที่มาครั้งแรกวันนี้ก็ขอถือโอกาสแนะนำสถาบัน Those who are new today let me start by introducing our academy Narula Academy We specialize in real estate agent, real estate brokerage. I design my own program, 4-day, full 4-day. I design my own program. I teach myself in this hall. This is our number one specialty. ผมขอเริ่มต้นโดยแนะนำสถาบัน Pornthep Academy เราพระเอกของเราคือสอนเรื่องเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์การเป็นเอเจนต์การเป็นโบรกเกอร์หลักสูตร4 วันผมออกแบบเองสอนเองในห้องนี้แล้วก็มีหลักสูตรอื่นๆนะมีเกี่ยวกับเรื่องการขาย other program include selling skills leadership personal branding and we host networking event like this one it's a combination of talk by our special guest speaker and networking แล้วเราก็จัดงานแบบนี้พ่วงเป็นงาน networking แล้วก็มีผู้บรรยายพิเศษนะฮะเราจัดมาแล้ว80 ครั้ง We had 80 in the last many years This is number 81 today and what is special about today's event is the morning we have this Narula Academy Champreneur TALK number 81 followed by a lunch break networking then afternoon we have Viva program the Viva banner there Viva program today is number 302 We have had 301 programs in the past นะครับจุดเด่นของวันนี้คือเรามี2รายการครับเช้าเป็นของสถาบันบ่ายเป็นของ Viva ครับนำเสนอความรู้เกี่ยวกับเรื่องวีแกน Champreneur TALK วันนี้ครั้งที่81 Viva บ่ายวันนี้จะเป็นครั้งที่302ครับเราจัดมาแล้ว301 ครั้งเราตั้งมาแล้ว31 ปีผมเนี่ยโตมาจากเน็ตเวิร์กิ่งครับทุกวันนี้ที่ประสบความสำเร็จในชีวิตมาถึงวันนี้เนี่ยผมมาจากเน็ตเวิร์กิ่งเพราะฉะนั้นผมให้ความสำคัญกับเน็ตเวิร์กิ่งเราจะทำธุรกิจกับคนที่เรารู้จักก่อน1รู้จักพอรู้จักแล้ว2เราก็จะเชื่อถือ3เราก็จะกล้าแนะนำคนอื่นมาไปซื้อของกับคนนี้สินะ My success today is due to networking I'm a networking guy I believe in networking.And networking means starting from friendship, followed by trust, and then followed by referral. Oh, this man, this guy is a good guy. You can buy from him, you can deal with him, you can do business with him. This is what I believe. So, this morning program, this afternoon program is a networking event, combining with a special talk. I like to start with our way of each one of us introducing yourself. You can speak in Thai or English, whatever convenient to you.
อยากจะเริ่มต้นโดยธรรมเนียมของเราให้แต่ละท่านแนะนำตัว keep it very short you can be right at your seat just stand up microphone will be passed to you you can speak in Thai or English keep it very short your name what you do number one your name number two what you do and if you're from outside Thailand where are you from so keep it very short at this stage Thai or English นะฮะแนะนำตัวสั้นๆครับช่วงนี้นะฮะชื่อแล้วก็ทำธุรกิจอะไรหรืออาชีพอะไรนะแล้วถ้ามาจากต่างประเทศมาจากนอกประเทศไทยมาจากประเทศไหนนะเราก็จะไล่ไปทีละท่านไมโครโฟนเราจะส่งต่อครับขอเชิญเริ่มจากคุณอภิชาติครับขอยืนขึ้นครับ Good morning everyone my name is Abhishek Prasidnali I'm a president from a Real Estate Trade Association from Thailand Thank you Good morning, everyone. Good morning, Mr. Paul, and thank you for inviting me. And as soon as I arrive here, I feel I am at home. Oh, thank you so much. Thank you. Happy to hear this. My name is Pornthep. I am from USA. I live in Florida, and I do real estate all over the world. I am a global agent, and really, it is a pleasure for me to be here. I look forward to have some discussion. We'll be hearing from you more before the end of morning program. My name is Galayani. I'm co-founder of the veganary restaurant, bringing the cake for you for lunch. Thank you. I'm Dr. Gomkrit Prasad-Wong. I'm from SriNarula University about electrical engineering. Good morning. My name is Chaiwan, or you call me Tom. I come from Tom Property. I'm a realtor. I also work as a committee of sales and marketing real estate association Thailand. Good morning. My name is Pat. I'm Thai traditional massage. Thank you. Good morning. I'm Mr. Lord Manjay. Today I think named Nakmeti Silimet Kitima MD MCT Logistics. Good morning. My name is Kansimani. You can call me Katin. Now I work in event golf, and now I am event about the real estate. If everybody want to learn real estate, please contact me. Thank you. Good morning. My name is Henry Wyman. I'm a human being with American passport from Florida, and my passion is. Here also from Florida. Yes, Florida. Yes, and my passion is healthy life, good food, good for the body, and peace. So, thank you very much. Hi, good evening everyone. My name is Nanny. I'm a specialist in remaximity. As led by Ajahn Pornthep SriNarula as our CEO. Today I am very happy to see you all. Thank you. Good morning, my name is Chai. I graduated from New York City in computer system, but nowadays I'm realty specialist under the brand of Remaximity with Ajahn Pornthep. And I like to say hello to
This is my อาจารย์อาจารย์พิชาติ This is one of my teacher for real estate. Thank you. My name is Jack Chavla. I'm a realty specialist with Remax Synergy, John Pornthep, of course, and I'm also a new tailor. I'm very happy to be here. I'm a human being with a Thai passport. Thank you. Hello, I'm Dr. Amarjeet. I'm a universal spiritual guide. I've been teaching meditation for over 30 years, and I do a lot of social service, and I'm studied with him about real estate, and I also do energy wave that helps the overall health and wellness. Thank you. I am Tracy from Australia, and I live in Thailand currently, and I work with people with disabilities as a social worker. So thank you very much. สวัสดีครับผมสิรินะครับ Hi, my name is Paul Siribodi, retiree from Starbucks Coffee Company in Seattle, Washington, and just graduate from Ajahn Pornthep real estate course. Still doing training in the real estate market in Thailand. So, and I'm a lifetime member of the VEGANISM Association also. Thank you. Good morning and Sawadika Tukun Neha. My name is Shraddha Savarkar and I'm an Indian and I'm in Thailand since last 24 years. I'm an entrepreneur and I have a brand where we serve vegan, fusion and vegetarian food. It's called as Nevedyam, which means the food that we offer to God, and we believe that every person eating our food is like a God to us, so we give them fresh, fusion and vegan food. Are you having outlet for delivery? Yes. Yes. Do you have your own outlet? Yes, I don't have my outlet. I'm a home chef and I do it, it's like a cloud kitchen. Okay. So it's a pre-order delivery. I take the orders first, go to the market, buy the grocery and cook fresh and deliver fresh. Hello, สวัสดีครับ ผมชื่อสุติธนบุญกิจ Good morning everybody. My name is Matt. Now I am working with Remax Synergy as a real estate specialist under supervision of Ajahn Pornthep SriNarula. I am really pleased to know each other today. Thank you very much. I'm sure you all agree that this session is inspiring. It's inspiring. We get to know each other. We now look left and right. We are no longer seated among strangers. So พวกเราจะเห็นด้วยกับผมนะว่าเนี่ยมันเป็นแรงบันดาลใจของที่เราแนะนำตัวเนี่ยทำให้เรารู้จักกันดีขึ้นทำให้เรารู้สึกอบอุ่นเรามองซ้ายมองขวาตอนนี้เราไม่ได้นั่งกับคนแปลกหน้าท่านที่มาครั้งแรกวันนี้ those who are attending our event for the first time you have been given this booklet you turn on to one of the page inside I have given their networking tips let's look at the networking tips some of them let's look at some of the networking tips number 2 let's see number 2 arrive early I appreciate all of you who arrived early today I'm sure that there are few more people on the way. They will be here, but they will be here later. If you want to maximize your networking event, always make sure to arrive early. You are more prepared. You will not be nervous. If you are late, you may be nervous. You are not so well prepared, and then you will be looked as not so professional. Why are you late for the event? Why don't you respect the event, the host? So number 2, arrive early. Number 3, dress appropriately. Dress appropriately. It's better to be overdressed than to be underdressed. Suppose you are going to an event and you do not know how should you dress. It's not mentioned clearly how you should dress yourself. My answer to this is it's always better to be overdressed than to be underdressed.
Suppose you go to an event, everybody in a suit, you are the only one without a suit. You will be very embarrassed. And if you go to an event on the reverse, nobody in a suit, you are the only person in a suit, you will not feel embarrassed. So what? This is my personality. I'm somebody, I'm a brand. So, my answer to this is, if you are not sure how to dress, always it's better to be overdressed than to be underdressed. ท่านที่มาเอาครั้งแรกวันนี้ได้เล่มนี้นะฮะเปิดไปหน้าที่ผมมีแชร์เรื่อง networking tip ขอจะไฮไลท์แค่บางข้อ ข้อ 2 ให้มาถึงก่อนเวลาไปงานให้มาถึงก่อนเวลาแล้วก็เราจะไม่มีความประมาทถ้าเราไปถึงสายเราอาจจะประมาทแล้วก็เราก็จะถูกมองว่าเป็นมืออาชีพแล้วก็เราก็จะถูกมองว่าเราให้ความเคารพผู้จัดแล้วก็งานถ้าเราไปถึงสายเนี่ยก็คือว่าเราไม่ให้ความเคารพผู้จัดและไม่ให้ความเคารพงานเพราะฉะนั้นผมยินดีกับทุกท่านที่มาตรงเวลาวันนี้ผมเชื่อว่ามีบางท่านยังกำลังเดินทางข้อที่ 3การแต่งกายถ้างานไม่ได้ระบุชัดเจนว่าจะต้องแต่งกายยังไงคำตอบผมคือว่าให้แต่งกายเวอร์ไว้ก่อนดีกว่าระดับล่างระดับที่เรียกว่าไม่เวอร์สมมุติว่าทุกคนใส่สูทหมดในงานแล้วเราเป็นคนที่ไม่ใส่คนเดียวไปงานเนี่ยเราจะเขินแต่ถ้าไม่มีใครใส่สูทเลยแล้วเราเป็นคนเดียวที่ใส่สูทเนี่ยเราจะไม่เขินครับเพราะเราว่านี่มันคือแบรนด์เราอย่างผมไปไหนผมเป็นคนชอบใส่สูทผมไปใส่สูทเกือบทุกแห่งมันคือแบรนด์ผมอ่ะแล้วผมจะพกอะไรเยอะผมมีมือถือมีอะไรมีนงนามบดเพราะสูทเนี่ยกระเป๋ามันเยอะไงผมก็จะเป็นคนชอบสูทใช่ไหม Okay, let's look at number 7. I'm not going to all the. Let's look at number. Spend most of the time with people you don't know. If you go to an event and you sit with your own friend, you see, oh, that's my friend. Then you move to that chair, to that table. Then what is the use? You are going to networking event. You want new friend. ถ้าไปงาน networking เนี่ยแล้วคุณก็มองว่าเพื่อนอยู่ไหนเพื่อนอยู่ตรงไหนแล้วคุณก็ไปนั่งติดกับเพื่อนคุณก็มีประโยชน์อะไรครับไปงาน networking เนี่ยคุณก็ต้องอยากได้เพื่อนใหม่ๆครับไปใช้เวลากับคนที่คุณไม่รู้จักครับถ้าคุณไปนั่งกับเพื่อนคุณเหมือนเดิมแล้วคุณจะมีประโยชน์อะไรครับไปงานก็แปลว่าคุณไปกินอย่างเดียว Then if you only sit with your friend and you don't try to make new contact, that means that is not a networking event, it's a net eating event. Number 9, follow up within the next 48 hours. You come fiercely. We have many hundred people there. We exchange so many business cards, and nobody can remember. Especially most business card doesn't even contain photo. We will not. My business card has my own photo. So if we don't follow up, people forget. At least send WhatsApp, send line, send email, say hi. To keep in touch. ผมกับคุณออตนี่อยู่ในงานPFCหลายร้อยคนเลยมาจากทั่วโลกนะแลกนามบัตรกันทีนี้บอกว่าใครจะไปจำใครได้หลังนามแล้วนามบัตรส่วนใหญ่ไม่มีรูปเลยนามบัตรผมมันมีรูปแต่นามบัตรของคนส่วนใหญ่ไม่มีรูปเพราะฉะนั้น follow up ก็คือหมายถึงว่าหลังงานเนี่ยคุณส่ง WhatsApp ส่ง Line ส่งอีเมลไปเลยเพื่อให้จำกันได้ Number 11 always under promise and over deliver always under promise and over deliver so these are my networking tip ผมไม่ได้ไล่ไปทุกข้อนะแต่เราลงไปอ่านดูมีทั้งหมด11ข้อ and once again my success till today is networking. I'm a networking guy. My achievement till today only 10-20% come from advertisement. 80-90% my success today come from networking. ความสำเร็จของผมวันนี้นะฮะถึงวันนี้นะแค่ 10-20% เท่านั้นเองมาจากโฆษณาที่ผมโฆษณาไปแล้วก็มีคนมาเสียเงินให้ผมมาซื้อสินค้าผม 80-90% มาจาก networking ครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณเก็บตัวอยู่กับบ้านคุณไม่ได้ออกงานแล้วคุณจะไปขายของยังไงครับใครก็จะเชื่อถือคุณครับ If you
keep yourself at your own home, in your own office. You don't go to event. How can people trust you? How can they buy from you? I'm very proud of our morning session today. My very good friend accepted my invitation to give a talk today. My very good friend for many years. We met several times in Bangkok, also in New Delhi. Yes. And we have been good friends. We kept in touch. วันนี้ผมภูมิใจกับงานวันนี้ครับเพื่อนผมพบกันมานานพบกันที่กรุงเทพพบกันที่นิวเดลีอินเดียแล้วก็พบกันมาหลายปีผมเชิญมาบรรยายวันนี้ก็มานะฮะ flew to Thailand especially for some specific conference and accepted my invitation to talk. I will not be going into detail to give introduction. I want my guest speaker, my good friend, to introduce himself. I think better to be part of his talk, to introduce himself and to be part of his talk, and a very interesting subject today. And we'll be having a on-the-spot interpretation into Thai language by my team member, my Remax team member. Join me in welcoming Dr. Sanjay Kumar and Kun Max, please, both of them. Good morning, everybody. Well, my name is Professor Dr. Sanjay Kumar, and I am a principal director of one of the management institute in India in Delhi. I am leading as the Secretary General of Mental Health Foundation in India, which is with one of the top ethics institute of India, AIMS, New Delhi. I am chairman for the UNK Foundation and Global Research Institute. Apart from that, I am a career and relationship counselor. And for those, I have been getting a lot of awards in India also. It's my pleasure in the place of the God. So today, yeah, okay. ครับก็วันนี้แขกของเรานะฮะก็คือดร.สันเจนะครับจะมาบรรยายเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพจิตดร.สันเจนี่เป็นอาจารย์อยู่ที่มหาวิทยาลัยในอินเดียนะครับแล้วก็เป็นให้การบรรยายหลายที่นะครับตอนนี้ดร.ก็บินโดยตรงจากอินเดียแต่ที่ท่านอาจารย์พรเทพบอกว่าเพื่อมาให้การบรรยายในวันนี้เชิญต่อครับ Now today, I'm thankful to paulnarula sir that he has invited me here. And tomorrow there is my lecture in Berkeley with International Innovative Summit, Future Summit 2022. And the subject same because I am from the mental health. So mental health and well-being, world's priority. Today's is with a veganism prospect. ครับวันนี้ดร.โปรเฟสเซอร์จะมาเล่าให้เราฟังหรือบรรยายให้เราฟังถึงเรื่องของการมีสุขภาพจิตที่ดีนะครับซึ่งเร็วๆนี้ดร.เพิ่งไปประชุมสัมมิตมานะครับซึ่งจะเป็นประชุมสัมมิตเรื่องเกี่ยวกับจิตวิทยานะครับก็ขอให้ทุกท่านลองฟังการบรรยายต่อ So let's not waste the time and we should carry on with some of the quotes of Maharishi Mahesh Yogi. He used to be now is no more, but I was with him for more than 10 years and he has guided me a lot. So what he says is the quote was when we were talking to him, he was in Holland, we were in India. When we were talking every day, because the Holland time was starting from night 9 o'clock India time and it was morning there. So he used to tell us. ก็ดร.นะครับก็ศึกษาเรื่องเกี่ยวกับจิตวิทยาเนี่ยมามากกว่า10 ปีและการเดินทางไปบรรยายที่ต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นประเทศเนเธอร์แลนด์หรือที่ต่างๆนะครับวันนี้เป็นวันที่สำคัญที่ดร.จะมาเล่าเรื่องของประสบการณ์และการไปเทรนให้เราฟัง So his quote was whenever we talk to him, go to bank first and then to market. This word was very unique for all of us.
go to bank first and then go to market. How you correlate this thing with our consciousness? ครับดร.ก็พูดว่าเรานะฮะก่อนที่เราจะไปทำอะไรบางอย่างนะครับเราควรจะไปที่ธนาคารก่อนนะครับแล้วหลังจากนั้นเราค่อยมาโกรธเกี่ยวกับภาคการทำตลาดครับ So his word go to market go to bank first and then to market was before you go for your work go for a little meditation or coolness, calmness in your mind, and then you start your day. Means you should carry with keeping your mind cool and then go to the work. ครับขอกล่าวเลยนะครับว่าก่อนที่เราจะไปทำอะไรในตอนแรกนะครับสิ่งแรกที่เราทำคือการตั้งสมาธิหรือทางจิตนิ่งนะครับเพื่อที่เราจะได้ทำงานหรือทำได้อย่างสมบูรณ์ So why he was telling this thing? Because knowledge is structured in consciousness. Knowledge is knowledge. Where is the knowledge? Knowledge is structured in consciousness. ครับสิ่งแรกที่เราต้องมีนะคือเรื่องของความรู้นะความรู้คือพื้นฐานของการที่เราจะมีสติ And this consciousness is what? Is the soul of a human being, a soul of any living being. And this soul is made of Rishi, Devta, and Chan. This is the word from India. The all saints, all goddess, and the all people of the nature, where it's made of all these things. ดร.พูดถึงว่าจิตวิญญาณนะเป็นจุดเริ่มต้นของทุกสิ่งทุกอย่างนะครับการที่เรามีจิตวิญญาณที่ดีจะทำให้เราสามารถเริ่มต้นในการรู้สิ่งทุกอย่างได้ดี So now I will let it start with a little mind exercise, and I will request all of you to sit straight, keeping your hand on the thigh. ครับก่อนที่จะเริ่ม So keep your everything on the table, which is you're keeping in your hand. Take yourself in straight. Keep your hand on thigh. ครับก่อนที่จะเริ่มต้นทุกอย่างนะทุกสิ่งทุกอย่างต้องมีการเรียกว่าอุ่นเครื่องนะครับดังนั้นเราจะต้องมีการอุ่นเครื่องเอ็กซ์ไซส์คีบวิญญาณเราก่อนก็ตามที่ท่านดร.บอกนะครับเชิญครับ So again, I will request, sir, you too also. Just keep your hand on your thigh. ครับช่วยอนุมาประมาณ2 มือบนหน้าขาครับ And just now, close your eyes slowly. ครับค่อยๆหลับตานะครับ Close your eyes slowly. หลับตาช้าๆนะครับ Now, open your eyes slowly. ค่อยๆลืมตาช้าๆนะครับ Open your eyes slowly. ครับลืมตาช้าๆนะครับ Again, do the same. Get your eyes closed slowly. ครับหลับตาอีกครั้งนะครับแล้วค่อยๆลืมตาครับทำเหมือนเดิมครับ Take a long breath in yourself. Let it come out. See yourself now in a place of your own choice. ครับลองคิดถึงสิ่งที่เราทำแล้วรู้สึกภาคภูมิใจนะครับสิ่งที่ช่วยเราชื่นชมตัวเองทำให้เรารู้ตัวเองรู้สึกดี Think of
your place of your own choice. กลับไปยังอดีตนะครับตอนที่เราเป็นเด็กเราได้ทำสิ่งอะไรที่เราประทับใจและรู้สึกดีกับมันบ้าง See that what is happening around you. นึกถึงสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราครับ Just see what is happening around you. ครับนึกถึงสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราครับ Be there thinking for little more time. เมื่อเราอยู่ตรงนั้นและนึกถึงสิ่งที่มันเกิดขึ้นใช้เวลาสักเล็กน้อย Now you are coming from your place to the place of your working. กลับมายังที่ที่เรากำลังทำงานเคยทำงาน Now you are reaching at your place of working. ตอนนี้เรากำลังถึงอยู่ที่เราทำงาน Now you are seeing your colleagues sitting in office. เราจะแลเห็นเพื่อนร่วมงานของเรานั่งอยู่รายล้อมในออฟฟิศของเรา You have a chat with your colleagues now. เรากำลังอยู่กับเพื่อนร่วมงานของเรานะ You have instructed, interacted with them. เราอยู่กับอาจจะเรียกว่าจะเป็นเจ้านายนะฮะเพื่อขอคำแนะนำ Now you come back to your home as usual. แล้วเราก็กลับมาที่บ้านของเรานะครับ Now you are at home with your family. ตอนนี้เรากำลังอยู่กับครอบครัวของเรานะฮะ Relax yourself ทำตัวเองให้ผ่อน on คลาย couch. รีแลกซ์ตัวเองทำตัวเองให้ผ่อนคลายนะครับ Now slowly you open your ครับ eyes. ตอนนี้ค่อยๆลืมตาขึ้นนะครับ Slowly, slowly จะ open ช้า your จะ eyes. ช้านะครับ Rub your palm ถูมือนะฮะถูฝ่ามือของเรานะครับ and depict your eyes. และสัมผัสบนดวงตานะครับนวด Now, tell me how I'm feeling. ดรอยากทราบว่า Tell ตอน me นี้รู้สึ how ก you are feeling now. ตอนนี้รู้สึกอย่างไรบ้างครับทุกท่าน Is something energetic? Is something calm? รู้สึกมีพลังใช่ไหม Something cool? รู้สึกความสงบถึงความสงบ This is the state of mind นี่คือจิตวิญญาณ state of mind which we have to follow for a good and positive vibes in the society. นี่คือสิ่งที่เราจะสามารถรู้สึกหรือรับรู้ได้ถึงความเคลื่อนไหวในสังคม You are ready for your market because you have already gone to bank. Now you are ready for your market, so you can start your interaction activity. ตอนนี้เราพร้อมนะฮะที่จะออกไปติดต่อพบปะหรือทำธุรกิจกับต
สังคมภายนอก Well, I will start my topic mental health, well-being, world's priority, a veganism perspective. ครับในตอนนี้นะฮะเดี๋ยวทางดร.จะเริ่มต้นบรรยายถึงหัวข้อที่เราอยู่บนจอภาพคือ mental health and well-being world's priority, a veganism perspective. What is mental health? อะไรคือ mental health ครับ Mental health is the state of mind which give you a proper positive vibes and feeling of relaxation. mental health ก็คือขั้นตอนหรือภาวะของจิตนะฮะที่ทำให้เรารู้สึกมีความสุขุมคลามและเริ่มต้นที่จะทำงานได้นะครับ Generally, we used to make in two parts. One is positive mental health, another is negative mental health. แยกเป็นสองส่วนนะฮะส่วนที่หนึ่งคือ positive mental health อีกส่วนหนึ่งคือ negative mental health. Positive mental health just have the example set by our Narula self that if we are going to a party, it is better to not to be overdressed and not to be the underdressed. ตัวอย่างของ positive นะฮะก็ mental health ก็คืออย่างที่อาจารย์พรเทพได้กล่าวไปเวลาที่จะไปร่วมงานนะครับมีการไปถึงก่อนเวลายกตัวอย่างนะมีการแต่งตัวที่ดีกว่าปกติ So example he given that if you are wearing a suit in a party where the people are not wearing that, you feel embarrassed. ครับตัวอย่างก็เช่นเวลาเราไปร่วมงานปาร์ตี้เนี่ยขณะที่ทุกคนเนี่ยใส่สูทแต่เราไม่ได้ใส่สูทไปเนี่ยเราจะรู้สึกเนี่ย But the same time, he said also that you feel that happy that nobody is wearing what you are wearing. แล้วเราจะรู้สึกได้ว่าเรารู้สึกมีความสุขนะครับในสิ่งที่เราทำนะถ้าว่าเราแต่งตัวโอเวอร์เดรสนะครับ So this is the positive mind that you thought the second time that what you are wearing is nobody is wearing. So we feel that negative should not become to your mind that you feel embarrassed. So it is better to feel positive by saying that what I have wear nobody has wear. So you are always in the positive mind. พอยต์ตรงจุดนี้ก็คือเรารู้สึกดีนะรู้สึกโพสิทีฟในสิ่งที่เราเตรียมตัวไปตั้งใจทำนะครับในขณะที่ถ้าเราไม่ได้มีการโพสิทีฟอย่างนั้นเวลาเราเข้าไปร่วมงานปาร์ตี้หรือก็ตามเนี่ยอาจจะทำให้เราป่วยเขินแล้วทำให้เรารู้สึกไม่เป็นสุขแล้วไม่มีความสงบกับตัวเอง So now I will go for what is well-being in philosophy. ครับต่อไปจะเป็นการพูดถึง well-being philosophy ปรัชญาในการที่มีความสุข This well-being witnessed with the formulation of two distinct. อันนี้จะมีสองสิ่งนะที่เป็นปัจจัยพยานนะครับ Yet this is overlapping and perspectives and paradigms for the research also. จะมีการข้ามเกี่ยวแล้วก็เป็นเรื่องของมุมมองแล้วก็เป็นพาราดามหรือกระบวนทัศน์ในการค้นหา This origin of these two standpoints is traced totally back to two different philosophical beginnings, that is hedonism and hedonism. ครับซึ่งสองจุดในการค้นคว้าในการทำวิจัยเนี่ยจะย้อนกลับไปสองสิ่งที่ปรัชญาที่แตกต่างกันในตอนเริ่มต้นก็คือ hedonism และ eudaimonism ครับ What exactly is hedonism? ครับ When you feel, okay, you can go. When you feel subjective feelings of happiness, the experience of pleasure, life satisfaction, positive feelings and emotion, the absence of negative mood. hedonism ก็เป็นความรู้สึกนะของความสุขประสบการณ์ของความพึงพอใจหรือความพึงพอใจที่มีความรู้สึกเป็นบวกในด้านอารมณ์
และก็ไม่มีเนกาทีฟที่เป็นมูดนะหรืออารมณ์ที่เป็นลบเนี่ยไม่มีในตัว Hedonism is that belief that pleasure or the absence of pain is the most important principle of determining the morality of a potential course of action. เฮโดนิซึมนี่ครับเป็นความเชื่อของความพึงพอใจ pleasure หรือการที่ไม่มีความเจ็บปวดเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดหรือหลักการที่สำคัญที่สุดในการตัดสินนะของการที่มีการความสามารถในการกระทำในสิ่งที่ดีหรือมี potential หรือมีพลังนั่นเอง The other side, Hedonism, what exactly it is. Living in the accordance with yourself, true self. Life activities aligned with the values, a sense of meaning and purpose. สำหรับยูดีโมนิซึมนี้จะเป็นเรื่องของการนะเป็นเรื่องของปรัชญาตัวอย่างเช่นมีชีวิตอยู่กับสิ่งตัวของเราที่แท้จริงนะครับหรือกิจกรรมในชีวิตซึ่งเกี่ยวพันกับคุณค่าหรือการให้ความหมายกับสิ่งที่เราทำ So an approach to ethic that focuses primarily on your idovia, variously translated happiness, flourishing, well-being, and generally understood as the highest human good. การเข้าถึงปรัชญานี้นะโฟกัสอยู่ที่นะครับความมีการสิ่งที่มีความสุขนะครับที่หลากหลายความอุดมสมบูรณ์ flourishing รุ่งเรืองหรือ well-being การมีสุขภาพจิตที่ดีและเข้าใจในสิ่งที่ดีที่สูงสุดของมนุษย์ So better these two distinct created this well-being. ครับสองสิ่งนี้ประกอบกันจะทำให้เรามีความสุข Now, how the happy vegan? ครับวีแกนที่มีความสุขคืออะไร We are what we eat. ครับเราคนเคยได้ยินแล้วนะเราเป็นในสิ่งที่เราทานเข้าไปครับ That had been researched. The link between vegan, physical, and the mental health is not a new discovery. ครับก็มีการค้นพบนะระหว่างการเป็นวีแกนกับการมีสุขภาพที่ดี Back in 1982, as you've seen there, mainstream and the demand found a positive link between veganism from the perspective of a healthy right and subjective self-perceived. ครับก็มีการค้นพบว่าการเป็นวีแกนเนี่ยทำให้เรามีสุขภาพที่ดีนะครับแล้วก็ทำให้เราเนี่ยมีความสุขมีสุขภาพจิตที่ดีมันมีความเกี่ยวพันกัน which gives sense of well-being. นำไปสู่สุขภาพจิตที่ดีสุขภาพที่ดี Thus he has given example. ตัวอย่างเช่น In the breakfast experiment, they discovered that meat eaters experience more negative emotions, and that vegetable eaters and that high protein diet lead to the more aggressive emotions. ครับตัวอย่างก็เช่นประสบการณ์ในการอาหารเช้าของเรานะครับมีการค้นพบว่าถ้าเราบริโภคเนื้อตอนเช้าเนี่ยจะทำให้เรามีความรู้สึกหรือมีอารมณ์ที่เป็นลบมากกว่าการบริโภคผักซึ่งมีโปรตีนสูงแล้วนำไปทำให้เราเนี่ยมีความกระตือรือร้นในการทำงาน More recently, Mr. Carter and other fellow in 2017 found that the increased consumption of fruit and vegetables improved subjective well-being, vitality, and motivation. ครับเมื่อเร็วๆนี้นะฮะมีงานวิจัยของคอมเพนเนอร์นะครับพบว่าการบริโภคนะผลไม้เพิ่มขึ้นหรือแม้กระทั่งผักนะช่วยทำให้เรามีสุขภาพที่ดีนะครับแล้วก็มีการแรงกระตุ้นในการทำงาน How this is backed by research? ย้อนกลับไปที่งานวิจัยนะครับ Research by our researchers network recently found that what we eat certainly can influence our state of mind. ก็มีการค้นพบว่านะการที่เราบริโภคหรือเราเป็นวีแกนเนี่ยทำให้เราครับมันมีอิทธิพลกับสภาพจิตของเรา Closest screening, that's called CCK.
is a digestive hormone. This is the word which I am telling you, proacetylcholine. This is a hormone which is a digestive hormone released within a smell intensive when the fat and the protein are ingested and then act as a transmitter in the central and the intestinal neurons. โอเคครับ ก็ขอกล่าวโดยสรุปนะครับว่าถ้าเราเป็นวีแกนเราทานเนี่ยนะฮะมันจะมีผลที่ทำให้ฮอร์โมนที่เกี่ยวกับการย่อยสลายเนี่ยปลดปล่อยออกมาทำให้เรารู้สึกนะครับมีสุขภาพจิตที่ดีแล้วก็มีการทดลองพบว่าเรื่องของการแพนิคหรือการสับสนเนี่ยจะลดลง This research done by the Uri and the other fellows in 2014. ครับงานนี้นะฮะก็คือถูกทำวิจัยต่อมาในปี 2014 It's also experimentally to introduce panic and has been shown to increase the levels of circulating stress hormones which can produce the panic attacks which Estrogen and the other fellows has given in 2003 earlier. ครับงานวิจัยอันนี้นะฮะค้นพบได้ว่าระดับของฮอร์โมนที่ถูกสร้างขึ้นมาเนี่ยจะช่วยลดความตึงเครียดแล้วก็ทำให้ลดการแพนิคที่ถูกกระทบต่อจิตใจของเราหรือสุขภาพของเราร่างกายของเรา So all we know that a vegan diet that is rich in plant-based foods is often lower in the fat content compared with that of the omnivorous, which had been told by the Clarice and the other fellows in 2014. ครับก็มีการค้นพบว่านะฮะการทานวีแกนเนี่ยซึ่งเป็นส่วนมากจะเป็นเกี่ยวกับการทาน plant based เนี่ยฝ่ายทานเนี่ยช่วยลดระดับของไขมันเมื่อเปรียบเทียบกับomnivorous. And therefore, lower levels of this hormone should be secreted in vegans compared to omnivores. ครับอันนี้คือความลับนะฮะของการลดนะการระดับฮอร์โมนที่ทำให้เรามีการแพนิคหรือตื่นเต้นลง This could support the finding that vegan experience reduced level of anxiety compared to those consuming a diet with a higher level of processed meats. ครับนี่เป็นหลักฐานซัพพอร์ตนะว่าการเป็นวีแกนหรือเป็นการรับประทานอาหารวีแกนเนี่ยช่วยลดระดับของความกังวลนะเมื่อเปรียบเทียบกับสิ่งต่างที่เราทานเข้าไปด้วยระดับของเมื่อเปรียบเทียบกับเราทานเนื้อ And this has been experienced by me itself. ครับดร.เขาเคยประสบการณ์นี้ด้วยตัวเองเวลาทานวีแกนกับการทานเนื้อ 13 years back, I was omnivorous. ย้อนกลับไป30 ปีที่แล้ว And thrice a week, I was having chicken, mutton, egg, fish. ครับบ่อยครั้งที่แกก็ทานไก่ทานไข่ทานปลา What was the effect? สิ่งที่ส่งผลกระทบก็คือ That I got erratic bowel syndrome, IBS. That erratic bowel syndrome had created a lot of time a panic attack that I will not going to survive. I'm going to die. Somebody should come and help me how to go for this. ผลจากการทานอาหารพวกนี้ทำให้ดร.เป็นโรคนะครับแล้วก็รู้สึกเจ็บปวด Because we ate fish, mutton, chicken in the flesh of anyone, any living being of this earth. ครับก็ทั้งนี้ก็เป็นผลมาจากการทานอาหารพวกนี้นั่นเองไม่ว่าจะเป็นไก่เป็นปลา There is no test in that. Can you tell me any of your respected persons, can they take this flesh raw? Or those omnivores who are taking the flesh of any human being, living being like animal, can they take raw? มีใครสามารถจะเล่าให้ฟังได้ไหมว่าประสบการณ์ที่เคยทานอาหารดิบพวกเนื้อดิบพวกอะไรต่างๆเนี่ย No, they cannot. Only the recipe, the
different type of recipe masalas we used to say that give a color, give a taste to that. And we cooked and find that we are taking fish, we have taken chicken today, we have gone for this, and we have no, you are not taking this, you are taking only the ingredients which have mixed there, not that flesh. ครับก็ขอกล่าวโดยสรุปนะคงไม่มีใครสามารถจะบริโภคเนื้อหรืออาหารดิบได้ดังนั้นจึงต้องมีสูตรในการทำอาหารขึ้นมา But the other hand, if you want to take any vegetable, you can take raw. แต่ถ้าคุณบริโภคผัก Go to lady finger, you can just take it by your, without just make it clean and take it. ครับ For any fruit, any vegetable, if you go for the eggplant or anything, you can take easily without taking anything. ครับตัวอย่างก็เช่นเวลาผักผลไม้เนี่ยเราสามารถแค่ล้างทำความสะอาดแล้วทานได้เลย And it is not going to harm you at all. ครับแล้วก็ไม่ยากที่จะทาน So that day in 2009, my doctor, my friend, who is India's one of the best psychiatrists of the all-Indonesian medical science, when we started this mental health foundation, he suggested me, if you want to get rid out of this IBS, should have to leave all the sort of animals, mutton, fish. ในปี 2009 นะดร.เพื่อนของดร.นี่ก็แนะนำดร.ว่าถ้าหากจะหายป่วยจากโรคนี้ให้หยุดบริโภคทานเนื้อหรืออะไรพวกอาหารจากพวกเนื้อ I left that day, I was feeling, okay, no problem. Really, I have taken some medicine for that. Because there are some medicines given for IBS. Because acidity and everything comes from that flesh. So I left and feel a little bit happy after 2, 3, 4 months. I was feeling happy. But again, once it started, because every night I was taking milk, raw milk, boiled milk. ครับนับตั้งแต่ดร.เลิกบริโภคเนื้อนะครับอาการป่วยที่เป็นอยู่เนี่ยก็เริ่มค่อยๆดีขึ้น Intensity of that panic attack was not like earlier, but it was little, having feeling of some, what happened to me, I don't know what will happen to me. Again, same thing coming in the night. Generally, it's coming in the night from, it will come at 11:30 p.m. night to morning 3 o'clock. คือเลิกเนื้อไปแต่ว่าดีขึ้นแต่ยังไม่หายเนื่องจากว่ายังดื่มนมอยู่ครับที่ดร. So then again he told me, are you taking milk? ยังเป็นเดิมอยู่หรือเปล่าครับ You have to leave that one also. ครับเลิกดื่มนมกันนะฮะก็สอดคล้องกับการสัมมนาครั้งที่แล้วที่อาจารย์ได้บอกว่าการที่จะบริโภคนมอยู่เนี่ยก็เป็นต้นเหตุของการเป็นโรค And you will not believe it. Till date, I am not taking boiled milk, and I am taking all the vegetables with all masalas, all recipes, and never feeling such type of attack now. Till 10-12 years now. ครับก็หลังจากที่เลิกดื่มนมนะครับแล้วก็ทานวีแกนมาเนี่ย So this เริ่ is มต่างๆแล้วเริ่มหายไป this is the research on me itself. I am not giving the example of anyone else. We have lot of foods which can be consumed by us. มีอาหารมากมายหลากหลายที่เราสามารถจะเลือกทานได้ That can make you happy without any stress. Always trying to be in positive sense of mood and well. การทานอาหารจากพวกวีแกนที่ไม่ได้พบเข้าเนื้อเนี่ยทำให้นะครับดร.เขามีความสุขมีสุขภาพจิตที่ดีขึ้น So now, how the happy vegan should be if you have emotional well-being. ก็การเป็นแฮปปี้วีแกนก็จะทำช่วยเราในสุขภาพหรือในอารมณ์ที่ดี What exactly is emotional well-being? emotional well-being จริงๆคืออะไร It's our mental health. ก็คือการมีสุขภาพจิตที่ดี Our mood. อารมณ์นะความคิด
และความรู้สึก our thought, our feelings, subjective feelings of happiness, ability to cope up with the life events. ความรู้สึกที่จับต้องไม่ได้ของความสุขและความสามารถที่จะจัดการกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรา So it is also backed by the research how these vegan people are most well and very fantastic emotional well-being. มีงานวิจัยที่สนับสนุนอย่างที่ได้กล่าวไปแล้วนะว่าการเป็นวีแกนการบริโภคผลไม้การบริโภคผักเนี่ยทำให้เรามีสุขภาพที่ดีขึ้น A higher intake of fruits and vegetables has also been independently linked to a lower risk of depression and overall better mental well-being. ครับการเป็นวีแกนนะฮะช่วยให้เรามีความรุ่มเรืองหรือว่าความหมายของผมก็คือว่าการที่ไม่มีการแอนตี้ออกซิแดนต์มีสารแอนตี้ออกซิแดนต์ทำให้เราไม่ป่วยเป็นโรคและมีผลประโยชน์ต่างๆจากสารอาหาร So vegan diets tends to be rich in an antioxidant and other beneficial nutrients shown to be protective against that depression and depressive system. ครับช่วยลดอาการหดหู่จิตใจหมองเศร้านะอาการต่างๆที่เกี่ยวกับสุขภาพทางจิตของเรา Now with the social well-being, how a veganism perspective is towards that. ครับอันนี้ก็จะมาพูดถึงการที่เราเข้าไปอยู่ในสังคมนะการมีสุขภาพจิตที่ดีในการเข้าสังคมสมาคมกับคนทั่วไป As Narula says, Sir, said, our relationships with the others and our environment, our sense connectedness to all other beings. ครับก็จะได้เรียนไปนะเป็นเรื่องของการมีความสัมพันธ์ปฏิสัมพันธ์กับผู้คนในสังคม And it is also researched by our Ayurveda, one of the oldest way of treatment of everything. อันนี้ก็เป็นงานวิจัยที่ได้โดยอายุเวดานะ A sattvic diet, sattvic pure, sattvic means pure. A pure diet includes foods that are light and healthy. In Ayurvedic practice, sattvic foods are thought to increase energy, happiness, calmness, and mental clarity. เพียวนะสติวิคือเพียวเลยนะอันนี้จะช่วยให้เรามีสุขภาพแล้วก็เพิ่มพลังงาน So in practice, that means eating things that are vegetarian, nutritious, fresh, and tasty. ในทางปฏิบัตินะครับการทานอาหารหรือการทำบางสิ่งบางอย่างซึ่งเป็นเกี่ยวกับการเวจิเทเรียนอาหารสารอาหารเนื้อและรสชาติ And that following sattvic diet encourages the sattvic living that expand the social well-being. ครับจากการที่เป็นซัตวิกไอไดเอทนะจะช่วยทำให้เราสามารถเข้าสมาคมหรือมีปฏิสัมพันธ์กับคนทั่วไปได้ดีขึ้น So this emotional how is been very good for the vegan people who are eating all vegan foods. How this social well-being, how will be more successful in that. Now we will go for sorry. ก็ขอกล่าวนิดนะก็นอกจากการเป็น The แกน spiritual well-being. อันนี้เป็นเรื่องของจิตวิญญาณนะ spiritual well-being Now what is exactly a spiritual well-being? spiritual well-being คืออะไร A sense of meaning and purpose in life. ก็คือการรับรู้ถึงความหมายและก็วัตถุประสงค์ของการในชีวิต Aligning lifestyle with values. ครับเข้ากับไลฟ์สไตล์หรือวิถีชีวิตของเราและคุณค่าที่เราให้ Living mindful. มีชีวิตอยู่อย่างมีความสุข Appreciation of life. พึงพอใจในการได้มีชีวิต Nature and natural forces. ครับธรรมชาติและก็แรงของธรรมชาติต่าง Which is connected to an unknown power or energy. ๆซึ่งเกี่ยวพันกับสิ่งที่เรารู้พลังอำนาจที่เรารู้จักหรือไม่รู้จัก Now, again, the spiritual, how this been backed by the research. ครับก็มีงานวิจัยเกี่ยวกับ spiritual นะครับ Food connects us with the others. ครับอาหารทำให้เราเกี่ยวพันกับคนอื่น We gather together with friends and family
to break bread. ครับตัวอย่างก็เช่นเวลาเราทานอาหารร่วมกันเราก็ต้องคอนเนคกับเพื่อนๆกับคนรู้จัก To share our faith, culture, and heritage. เป็นการแชร์ความเชื่อวัฒนธรรมแล้วก็สิ่งที่เรารับถ่ายทอดมาจากอดีตหรือบางพูด When properly understood as a gift, ถ้าเราเข้าใจสิ่งนี้อย่างถูกต้องและเหมาะสม it becomes clear that food is a tangible expression of God's love for us. มันจะทำให้เรารู้สึกชัดเจนได้ว่าอาหารเนี่ยเป็นของขวัญที่ได้มาจากพระเจ้า As Madam was saying now, our one of the house chef, that is like a God. So it's the same thing here we are getting. Food connects us to God. อาหารเป็นการที่เราเชื่อมต่อเราเข้ากับพระเจ้า Because food is a gift. อาหารก็คือของขวัญนะ What we eat and how we eat, it is much more than a matter of convenience of taste, desire, or consumption. การที่เราทานอะไรหรือว่าการที่เราทำเป็นอย่างไรเนี่ยเป็นการคอนเนคเราเข้ากับพระเจ้าแล้วก็ทำให้เราหายป่วย Now we will say there is a famous saying among the believers of Indian religion that goes, "Jaisa ahar, vaisa vichar." What we eat, that is our views. ครับอันนี้ก็เป็นโค้ดนะฮะจากกูรูผู้มีชื่อเสียงนะครับเขาบอกว่าเรากินอะไรก็ทำให้เราเป็นอย่างนั้นนะครับ So what you eat makes your thought. อะไรก็ตามที่เราทานทำให้เราคิด Let us choose that makes up your well-being. ดังนั้นขอให้เรานั้นเลือกว่าเราจะทานอะไรที่ทำให้เราสุขภาพจิตดี And that is only that you should respect the all living people of this earth, that not human but the animals also. เป็นการแสดงความเคารพหรือไม่ใช่ว่าทุกคนนะแม้กระทั่งสัตว์ด้วย Even some people says that I am vegetarian, but I used to take milk. I used to take the milk product. ครับก็ทางนั้นด็อกเตอร์นี่ก็ท่านก็ยังที่ผ่านมาท่านก็ทานพวกอาหารที่ทำมาจากสัตว์น่าจะเป็นนมเป็นเนื้อ But what is that? แต่มันคืออะไรล่ะ This is the blood of a cow, buffalo, who has been kept for their children. ก็เป็นเลือดและเป็นเนื้อซึ่งนมเนี่ยก็เป็นอาหารสำหรับลูกของเขา Can a child of a mother feed the milk of her mother? Can be taken by all? No, not at all. It's only made for the child, not for anyone else. นมนะจากวัวเนี่ยสำหรับลูกของเขาไม่ใช่สำหรับคนอื่น So why should we take milk? Why should we eat the milk product? ทำไมเราต้องทานนมด้วยล่ะหรือปฏิบัติให้เรามาจากนม We have a lot of things in the nature by which we can have the good food like soya bean, like you can make the I think one of our vegan what's the name I'm forgetting. He has made a very good sweet of that soya, making it like curd. This is very good, like living like a milk product. เราYes. Today our lunch will also have a soy curd. Yeah, that's really wonderful. Made from soya. Yeah, and that I have learned from him last 4 years back when we have gone to that one event. I used to make it now at home, and my children also say. ก็พูดกล่าวโดยสรุปนะว่าจริงๆเราไม่ควรจะทานนมนะครับเรามีอาหารทั้งมากมายหลากหลายที่เราทานได้ตัวอย่างเช่นถั่วหรือว่าเต้าหู้นั่นเองนะครับซึ่งสามารถเอามาทำอาหารทานแทนผลิตภัณฑ์ที่ต้องใช้นม They used to say, how you have created such a tasty sweet from where? This is like a kid in India. We used to call the milk and the rice which mix with the lemon, and we make it more and more and more on the fire. It's like this. It's the same like such a tasty sweet. They always used to take go to the fridge. They will open it. They will take it. ทุกวันนี้ทางดร.ท่านก็ทำนมนะที่ทำมาจากถั่วเหลืองและทานเองแช่แล้วก็เอามาทำ So, if you want that you should be happy,
You should be more stress-free. You want to be positive vibes. You want the aura should be giving a positive wavelength to all. ดังนั้นนะถ้าว่าเราอยากมีสุขภาพจิตที่ดีมีความคิดเป็นบวกอะไรก็ตามเนี่ยดร.มาเชิญชวนให้เราเนี่ยมาเป็นวีแกน That we should follow the veganism and we should be vegan now. เราควรจะเป็นวีแกนกัน This is not my words. This is the words of the World Association of the Vegan. To be now be vegan. Just leave all these things which is going to give you a lot of problems, a lot of stress, a lot of thinking and creating a lot of problems for your family, for society. So this year 2022 was mental week we used to be in October. So the title was the mental health well-being the world's priority. ก็ขอกล่าวโดยสรุปนะว่าการที่เราบริโภคเนื้อนอกจากจะก่อให้เกิดโรคแล้วก็จะทำให้เรารู้สึกเกิดความรู้สึกปวดหัวเกิดความแล้วก็ก่อปัญหาในสังคมนะครับถ้าเป็นไปได้เนี่ยถ้าเรามาทานเป็นทานอาหารเป็นพวกวีแกนหรือว่าเป็นวีแกนเนี่ยก็จะทำให้โรคดีขึ้นสุขภาพเราก็ดีสุขภาพจิตเราก็ดีด้วย So I will not take you too much time, and I wish you, your family, friends, and relatives a positive, healthy mind. And we feel our logo of our mental health foundation is healthy minds build healthy nations. ก็ดร.ก็หวังว่านะพวกเรานะครับทุกคนและครอบครัวของเราญาติหรือใครๆก็ตามที่เราไปเกี่ยวข้องนะก็อยากให้เป็นคนที่มีสุขภาพที่ดีมี positive thinking. Yes. So thank you all of you to listening me very cool and calmly going to the bank first and then to the market of this one. So thanks you again and thanks to Narula sir for giving me this opportunity to interact with you. So all of you, namaste, sawadee and thank you. ก็หวังว่าความรู้ที่ทุกท่าน Thank you. Thank you for you also for making me so easier to all. I learned a lot, and I'm sure we all learn a lot. How, of course, we all know food in relation to our physical body, but now we learn food in relation to our mental health. You know, พวกเราได้เรียนรู้กันครับวันนี้เรารู้อยู่แล้วว่าอาหารกระทบร่างกายเราแต่วันนี้เราได้เรียนรู้ว่าอาหารมีผลกระทบจิตใจเราเรามีอะไรเล็กๆน้อยๆที่จะมอบให้ we have some token of appreciation for our guest speaker. The premium healthcare product, some soap by one our member จากคุณรงชิต is our member, but he could not make it today, so he sent all the token of appreciation, a premium product, soap and few other things, and a book in Thai language. I'm sure you are in Thailand. You have some Thai friends. Yeah, sure. All of my Thai friends are here. You can. This is a book on. Written by my good friend, which I was given the honor to write for my photo there. I was given on his trip to Sri Lanka. So all in colors photos. So I like to invite Kun Yim, since Dr. Sanjay Kumar has been following Kun Yim and her chicken. Not chicken, but what? Because we used to say that when you are going to cut something, the chicken is there or not. So now the hen. Could you be the one to present the token of appreciation on behalf of our academy? เชิญคุณยิ้มเป็นผู้มอบนะครับ Thank you.แล้วก็วันนี้เรามีผมเลือกคนถูกเลยนะฮะ
ผู้แปลทำหน้าที่ได้ยอดเยี่ยม I pick up the right person for the interpretation. We also have a token of appreciation for you. Let me invite Kun Sharada, please, to present a token of appreciation. I like those who came in during the session to stand up in your own place to introduce yourself อยากให้ท่านที่เข้ามาในช่วงที่รายการเรากำลังดำเนินการแนะนำตัวเองครับในยืนขึ้นในที่ของเราเองมีสองท่านทางด้านนี้ครับชื่อเล่นชื่อปามี่นะคะ ก็คือเราสองคนเนี่ยทำธุรกิจส่วนตัวก็คือเกี่ยวกับเป็นชาเพื่อสุขภาพอะค่ะเป็นชาจากข้าวกล้องอะค่ะ Herbal tea business of herbal tea มีโอกาสเดี๋ยวจะเอามาให้ทุกท่านได้ลองชิมนะคะรู้สึกว่าทางพี่ยิมจะเคยลองทานแล้วค่ะใช่ค่ะ Great อันนี้ด้วยฮะถัดไปเลยครับเชิญเลยครับครับสวัสดีครับผมบูมนะครับก็ทำธุรกิจร่วมกันกับภรรยานะครับยินดีครับ สวัสดีค่ะ I'm Dr. Amarjit or Dr. Karen and สอนนั่งสมาธิเป็นสากล Universal Spiritual University so it's anyone can learn and whatever Dr. Sanjay shared ที่ก็ตรงกันกับที่ปฏิบัติอยู่แล้วแล้วก็นอกเหนือจากนั้นก็ทำเรื่อง energy wave ด้วยสอนสมาธิมาเกือบ30 ปีแล้ว Thank you. And social work, I send 100 over children to school every day, poor people, and I'm always ready to serve. So anyone needs any guide in anything, can contact. You are associated with Brahma Kumari, right? Yes, I'm associated with Brahma Kumari's University. Madam Shivan is so Yeah, I'm a teacher of the Brahma Kumaris, and there are also a lot of my YouTube videos in Punjabi and in English on Peace Music Channel and Awakening TV as well. มีชื่อภาษาไทยไหมครับองค์กรนี้ใช้ชื่อเดียวกัน Brahma Kumari อย่าใช้ชื่อว่า Brahma Kumari เมืองไทยมีศูนย์มา30 ปีแล้ว ก็สอนฟรีไม่เคยชาร์จแล้วก็มีห้องสมาธิที่บ้านสวยมาก ใครสนใจเชิญได้ เพราะว่ารับรองว่าพอเข้ามานะตอนแรกอาจารย์พรเทพก็บอกว่าจะให้จัดที่นี่ครั้งหนึ่งเขากำลังรอพอดีโควิดเกิดขึ้นก็เลยใช่เดี๋ยววันหนึ่งได้โอกาสใช่จะจัดสัก we do one session here so everybody can get a feel and life will improve thank you Okay, today I come with Indian food, but all vegan one. 我是从中国来นี่ฮาว คนไทยเป็นคนไทยปกติสอนกำลังภายในที่กงหมุนพวงสว่างสปินนิ่งเมดิเทชันMy name is Kalang Din Xiaohua. I look at have vegetarian vegan shop in Norway. Today you can eat after. I eat vegetarian about 45 years already. And strong. Very good. My name is Dr. Derry Phyllis from Lagos, Nigeria. I came to attend a real estate conference called FIABC, where I sat next to Mr. Paul, and he invited me for the seminar. Funny enough, I'm actually also a life coach, and I focus on financial empowerment.
But a lot of the things that were discussed here, I strongly believe in them. I do believe what you eat is who you are. Personally, I have experienced the difference when I eat right. As I was sharing with Mr. Paul, I wish I could be a vegan, but I don't have the strength yet. But I'm guessing this kind of initiatives can help. I think the first step is information. You know, the more you get information, the more you learn about it, and you walk in the right direction. So, thank you for the invitation. Short while I've learned a lot, and I'm open to learn more. Thank you. Last, before we enjoy our lunch, I like to invite Kun. You know, in Thailand, we address each other as Kun. Kun is a polite way to address a person in place of Mr., Miss, Mrs. Unless you grew up with somebody, you may just call Dan, you may call him. You know, if you grew up with someone, you are very close. If not, then it's better to address a person with Kun. It's a polite way to address a person. So I like to follow our Thai culture. May I address you as Kun Otni Reddy? Join me welcoming Kun Otni Reddy to say a few words here. Please come here to give introduction of the FIAPC. What is FIAPC? And you will be hosting FIAPC, the world's biggest real estate convention, later sometime next year, please. Wow. Mr. Paul, you are the right man at the right place. I would not imagine for my first visit here in Asia, and I would have such an honor to meet Mr. Paul, and he asked me to be here. And here I am in front of so wonderful people, and then we speak the same language, and especially Dr. Sanjay, I truly enjoy your presentation. Even like Dr. my friend from Nigeria, he doesn't have the strength yet. But me, you know, my son was a doctor. He talked to me a lot about vegan. But unfortunately, he's not there with me. He should be there talking. And you guys will enjoy it. But that's life. Okay. My name is Otni Reddy. I come from Florida, USA. But I am originally from Haiti. Maybe you guys, I have some minutes? Yeah, sure. Because I think from the basic to where I am, it is necessary to know me, and from there you can appreciate the person or not. Okay. I come from, I would say, one of the poorest families. My mom and dad, they never went to school, even from one day of their lives. And can you imagine a guy, a father, never go to school, who want to teach, to show his older son how to write? And take a pencil and then pick your name and say, 1, 1, 1, 1, like you call in the computers and slash. This is what he teach me for the first time. Why? Because every time they were to send a letter to someone, okay, you need to call you and then ask you to help him. And you don't have the time, maybe in 3 days, in 4 days. And they said, that happened to me, but I don't want that happen to my kids. So this is what they do. And from that, I become one of the professional guys in my country until I arrived here in the US. And How many years now in US? 20 years. And since I arrived here, I find
because before I came here, I had the opportunity to work with to be the supervisor for people from Florida, from USA, from Guatemala, from Colombia, Brazil, etc. Then when I arrived here, I said, no, I need to find something that I can find myself, because my heart, I live it in my country. So at the airport, when I come back, I will take it, put it on my head. So I say, okay, I have to involve in real estate. So this is my first business activity in the US, and I am still doing it. I enjoy real estate. And while in real estate, I attended the NAR, National Association of Realtors, in Boston in 2018. From there, I met a friend from Georgia who spoke to me about FIABC. And then I joined FIABC at the same time. A few days later, I joined FIABC. And imagine, the guy, he became the president of FIABC USA in 2020. I became president of FIABC USA Orlando Council in 2020. And FIABC, because I don't have the time to talk about other things, but the subject you said, FIABC. FIABC is the International Real Estate Federation. FIABC was founded in 1947 in Paris. And in 1951, the organization started to expand. And at this time, we have FIABC around 72 countries. But we have the FIABC International, which is in Paris, and divided on chapters. We have FIABC Nigeria. That is a good friend of mine. FIABC Hong Kong, FIABC Thailand, FIABC, etc. And in the USA, where I am, we have the FIABC USA, but the country has so many states, so they divided into FIABC councils. So that's the reason I had the pleasure to be the FIABC USA Orlando Council President. So this year, in 2023, we will host the Worldwide Congress, FIABC Worldwide Congress, but this time in Miami, Florida. For this year, it was in Paris. And the global FIABC, normally, how large is the gathering? How many people? I would say around 5,000–6,000 people minimum. Okay, but we have, the thing is, when you talk about FIABC real estate, it's not only, it goes until in so many activities, doctors, architects, CPAs, appraisers, you name it. So that's what we call FIABC. And what I like with FIABC is how you are embraced. You are part of a global family. I remember the first time I had to attend a FIABC Global Summit. It was in Russia. And it was not easy. Even I have a US passport, but I need to have a visa to travel to Russia. And it was 2 months before the event. And when I went to my president, I said, no, I still don't have the visa. I won't be able to go. And she said, okay, let me contact the Secretary General in France. She contacted them, and immediately the Secretary General in France, they sent a letter to the Foreign Affairs of on Russia for Russian Federation, Foreign Affairs. And then normally I should have it in 3 months. I get my visa in 1 week. Okay, so that's FIABC. And I encourage all of you, if you can become a member. And I think also FIABC, you don't need to be living in a special place to
to become FIAPC member. You can be here in Bangkok, Thailand. You are a FIAPC member in USA. You are a FIAPC member in Singapore. You are a FIAPC member in China. You are a FIAPC member in Japan. So that's the way the organization is structured. And when you are attending this type of conferences, you are part of a global networking, and then with so many all specialties. And in FIAPC event, that's how we met. That's how we become friends. Exactly. It is a French word, so the spelling is different, but it's called International FIAPC. Federation of Real Estate. I will give you my card there. Okay. So the FIAPC it's founded since 1947. It is there, and every year we have events almost everywhere. We have in Philippines, we have here. At this time, I will be traveling in Taiwan to attend the 41st Global Leadership Summit of FIAPC, and it is an event extraordinary. I cannot wait to be there because this is an event we are waiting. Okay, so for the Miami, how much is the registration? Any information yet? I don't have the information yet, but I can forward it to you as soon as I arrive. Because the lady who is in charge, okay, she's a friend of mine. She's my boss. She's the CEO of Miami Association of Realtors. Okay, so I will receive the information. That will be in June next year. In June 2023, I believe June 5th to June 9th. Okay. So, and one thing, you can be living here and then you don't have a visa to travel. As soon as you are a member of FIAPC, there may, I don't say categorically they will, but they may be able to help. For example, you need to have a visa. Yes, we have a FIAPC member who wants to come to attend a global worldwide congress. And then automatically the US or a consulate or embassy in that country, they will be receiving a letter from FIAPC. And we also partner with UN, United Nations. That's right. Okay, and we will have our event, I believe in May in Washington, in New York, at the United Nations, because we have that. So it is a pleasure. There are a lot I cannot take. I don't have the time to talk because it will take me so long. We will have a networking session during lunch. Yes. So I'm sure, yeah. Okay. Thank you so much. Okay, very short. Yeah, no, I'm not going to take too much time. Sorry to again I'm in front of you. Well, Mental Health Foundation India, first time we have started one portal, My Hope. That is the digital wellness center, which can be connected to the psychiatrist, psychotherapist, psychologist through online video call. And they can take the emergency services that time. So My Hope, you can search on that. My Hope is one of the program by Mental Health Foundation. Anywhere you can connect it. Suppose any problem you got anywhere, you can connect with us you will get the psychologist, psychiatrist, therapist, everything. So this is the digital mental health center which we have started in India in 3-4 places, and really we are getting very good response. Government is also supporting us. Now we're starting in the Rajasthan, the 2 places. So a lot of problem you can. So this you can search mhf.org. You can find out a lot of things, and probably if you want any help from us, you can write to us. We have the people to help you. Thank you. FIAPC นี่นะฮะสรุปเป็นภาษาไทยเป็นองค์กรอสังหาริมทรัพย์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกรวบรวมทุกสาขาอาชีพของอสังหาริมทรัพย์เข้าไปอยู่ในนี้นะไม่ว่าจะเป็นเอเจนต์เป็นโบรกเกอร์เป็นนักลงทุนเป็นเดเวลลอปเปอร์เป็นนักพัฒนาเป็นนักเซอร์เวย์เป็นนักประเมินไปดูทรัพย์แล้วประเมินราคาเป็นนักบริหาร
บริหารทรัพย์สินอะไรที่เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์เนี่ยมารวมอยู่ในนี้หมดหรือจะเป็นผู้สอนผมเนี่ยคือแต่ละประเทศก็จะมีเขาเรียกว่าชัปเตอร์ของแต่ละประเทศจะมีสาขา PFC ไทยนะ PFC สาขาประเทศไทยผมเป็นรองประธานผมเป็นรองประธานก็เลยมีโอกาสพบกับเนี่ยนะเรามีแขกมาจาก US กับไนจีเรียเนี่ยก็ไปพบกันที่งาน PFC เพิ่งจบเมื่อวานงาน2 วันที่จัดที่กรุงเทพเนี่ยพระราชจุก2 วันเต็มผมก็เลยถือโอกาสเชิญมาวันนี้ งานที่กรุงเทพ ใช่อันนี้แต่ว่าอันนี้เป็น PFC ไทยไม่ใช่ global ที่จะจัดที่ไมอามี่เนี่ยเป็น PFC global แต่ว่าที่จัดที่ประเทศไทยเพิ่งจบ 24-25 เนี่ยเป็น PFC ไทยแต่ PFC ไทยก็ใหญ่มีคนมาร่วมประมาณ500 คนมีมาจากหลายประเทศจากต่างประเทศก็มีจากต่างประเทศเนี่ยมีมาก็หลายประเทศนะแต่ว่าวันนี้มาร่วมกับเราเนี่ยคือ US กับไนจีเรียเอาละครับwe'll be enjoying our lunch we are serving vegan lunch today mostly Indian food Indian vegan lunch we have maybe one Thai dish Indian vegan lunch is from our regular caterer อาจารย์กลางดินคุณเกศ and then we have one Thai dish from พระอาจารย์who got his monkhood from Taiwan พระอาจารย์Thai vegan Thai food then we also have vegan cake from คุณยิ้มคุณกัลยาเราจะถ่ายภาพหมู่ตรงไหนดี before